Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Honorable Richard Chimwendo Banda, Minister of Local Government, Unity and Culture, and Secretary General of the Malawi Congress Party, all the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present, Honorable Joseph Njomvoyalema, Chairperson of the Local Government Service Commission, Mr. Hudson Kupanga, District Commissioner for Thyolo District, and all government officials here present, China Civils, contractors of the project, Honorable Peter Simbi, Regional Chairman of the Malawi Congress Party for Southern Region, and all regional members here present, Senior Chief Chikwera, and all the traditional leaders here present, Reverend Frederick Gambetta, officiating clergy, and all religious leaders here present. Olemekezeka alendo nonse oyitanidwa, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, moni onse. Ine ndathokoza kuti mpata wotsekulira ofesi imeneyi wapezeka, chifukwa ndali ndi nkhawa kuti mwina sizitheka kutsekulira nyumba imeneyi zisankho zisanafike. Koma nthokoza atsogoleri ambiri kuno ku Thyolo munandilimbikitsa ndi kulimbikira kuti ndibwere. Choyamba chomwe chandibweretsa kuno ndi ulemu. Naona kuti sizingakhale za ulemu kuti boma langa limange ofesi ya DC kuno ku Thyolo koma ine nsadzatsekulire. Sizingakhale za ulemu kuti chitukuko chomwe ndakhala ndikumanga kuno ku Thyolo nsadzachiyendere. Sizingakhale za ulemu kuti mafumu ndi atsogoleri akuno tisadzakulimbikitseni pa ntchito ya chitukuko chomwe takhazikitsa kuno ku Thyolo. Chachiwiri chomwe chandibweretsa kuno ndi choonadi. Anthu akuno maboma ku Thyolo, ku Mulanje, ku Phalombe, ku Chiradzulu amapwekeredwa ndi anthu andale omwe amafuna kuti aziwabwatika ni bodza. Koma zimenezo sizabwino ayi. Mwachitsanzo, kuno wena azungulira kuwauza anthu kuti ngakhale ndikubwera kudzatsekulira ofesi imeneyi, lamanga ofesi imeneyi si boma langa. Dzuloli wina sanagone utereko, wakhalira akuzungulira konseko akuti kuwauza anthu kuti wamanga ofesi imeneyi si Chakwera. Kodi ndale za ku Malawi zafika meyo pati? Ndale za ku Malawi zafika powanamiza anthu anu omwe tukoma ncholinga choti ati anthuwo adane ndi ineyo. Ayi ndithu, Ambuye akhululukirenso anthu amenewa, chifukwa sizabwino zimene akuchitazo. Komabe naona kuti sizikhala za chilungamo kuti nsabwere, chifukwa kunonso nkwathu ndipo ino akuno ndinunso Amalawi. Abale wanga weni,
chifukwa wena amangoganiza kuti ayi anthu a mtundu wanga ayi na amene ali ku Lilongwe kuno nkumango wabisa koma kuno kuli mafumu achichewa nkhaninkhani awandandauka. Mutawafunsa akuwuzani kuti sindikunama, komanso adzukulu wanga kwawo nkuno ku Thyolo, chifukwa ine zosankha mtundu sinizidziwa. Ndipo m'Malawi monse muno kulibe komwe tamanga ofesi ya DC ngati imeneyi nkuyamba uku. Ndiye ndikuthokozeni nonse amene mumagwirizana nane manja kuti ntchitoyi itheke. Ndi mawu amenewa, I declare this DC office officially opened. Ambuye akudalitseni nonse zikomo.